Eikhoi Amuk Hanna Khuntaklaroi Haiba Pandamda United People's Front Manipurna tha asigi kunithoi dagi houduna thabum ama chathagadaba chamaga marifutara mathoi suba National Reconsolidation Month thouramgi manung channa ngasi Assam gi manungda leiriba Meetei ningthou shingna leiramba Cachar gi Leng Ondabi Pat Thouni Thouram Pangthokhre thouram aduda UCM gi President YK hai chahi taret khuntakpada Manipurna maithiba nanglaba matung Amuk Hanna Manipurna ningtamnaba Manipur gi ningthou shingna leiramba mafam sing asida chatuna Ikai khumnabaga loinana Manipurda singnarakba kaya asi thengnaba ngamnaba mafam sing asi ningsingduna thongniba lakpani chahi taret khuntakpada Cachar gi Leng Ondabi Pat asida ningthou singna leiramba mafam asidagi yaifa Thouni Thouram matung Manipurda amuk handuna machoi amaga punsindana leiriba kaya ado punsinaba honagani Ipai pusingna lauramba thaudanga siningsingbaga loinana machoi tararoi haiba wakhalon Manipurda Amuk Hanna sandoknaba honabaga loinana tha ama chathagadaba National Reconsolidation Month Lisingani kunmangagi January 9 langtabada leiba iningthou gambir sing amade narasing Maharaj ki kubamda miyamgi mifam phamtuna machoi tadanaba khana neinaraba matung loisingani haiki UPFna Lengondabi Pat lakhi maramdi achum laba mafam asi Maharaj gambir sing amasung narasing hona Eikhoi Pat ase isili naw Eikhoi nina Leng Ondabi da Pat sipaga nga phaba ngamagadi awadagi Eikhoi gi yeba Manipur se kanma ngangani haiba achet ba thajaba du thamakanda makoina awadagi Manipur se kangi subu tamanana si program chi chijabani si Eikhoi gi pandamdi Eikhoi Manipur se Amuk Hanna Khuntaklaroi Haiba wakhalada Eikhoi machi program chi chijabani Thouram aduda UPF ki President Nongthombam Rupachandran hai chahi kudingi National Reconsolidation Day asi pangthoktuna lakhibani adubu chahi asida National Reconsolidation Month haiduna tha asigi kunithoi dagi hauraga lakliba January 9 phauba thabum ama chupna pangthokani Manipurda Amuk Hanna Khuntak lansi handana bagi pandamda thouram asi pangthokani mafam asi puwariga sagonaba mafam amane masida ningthou gambir sing amade narasing Maharashna Leng Ondabi da isituna nga phaba ngamlagadi awas sing maithiba piba ngamgani haiduna achetpa thajaba du thamkibaga loinana awas sing maithiba piba ngamki lamdam asigi ipai pu singna punsin baga loinana makoina Amuk Hanna Manipur ningtam halamba dugumna Eikhoi khudingmangna su thauna lingjal putoktuna thengnariba awaba kaya se mayokna naba honaminasi haiki Thouram aduda All Assam Manipuri Mairapaibi Apunbalub All Assam Manipuri Students Union Leng Ondabi Pat Protection and Preservation Committee Cachar Awa Pali Kubam Kanbalub Manipuri Youth Front of Assam United People's Front Manipur United Committee Manipur amade Thawai Miral gi thomi singsu saruyaki 1919 dagi 1826 fawda sai Taret Khuntak Haina Khangri Badung 7 year departation dugi dunglaba ngasi Leng Ondabi Pat Haiba sida ningthou sing aduna lera mafam sing sida Eikhoi ningthou sing adu ningsing boina haika leka tambago loina asi mafam sidagi amuk kongsala kanda Manipur gi tongan ba kachin koya sinthung na chala kanda Eikhoi masoi tararoi si Eikhoi amuna Khuntaklaroi si haibagi adum lo wakhalolu da Reconsolidation Month se pangtho kanda 2025 ki January tang wakanda dunglaba gambir sing nursing gi mitam leiriba adum la langtaban gi thomasida Eikhoi aroi boina Eikhoi mifam pangtho kanda haika leka tamakanda apun Amuk Hanna Manipur se Khuntaklan si da ba Khuntaklaroi da kunai mo oi minersi haiba wakhalon do sakanaba chuma si khongchade si lakjabani